Hai, selamat datai kitai ngagai channel YouTube Romeo Budit Bujang eh, Bujang Berantai. Nyadi baka sehari tu aku deka ngemaika kitai uh, ninga siti adat senentang adat kitai Iban nya pentik. Pentik tu iya nya kena magar rumah ari antu ke jai. Okey, ambi kitai enda muai awak enggau uh, lam, panjai agi. Aku ka ngemai kitai uh, ninga nama reti pentik. Au. Pentik enggau anggum di kebendar kebendar amai reti iya guna ke sama semina disebut ngena nama ke bebida nitih ke ai menua siti-siti. Nitih ke pengarap kitai Iban menya, pentik tu engkeramba digaga ari kayu tebelian ti diengkah orang ba para dikumbai langkau ampun. Ba para nya ba para nya mega para nya meh ti endur orang engkah semua piring ti dikena ngintu rumah panjai. Ngambi dichelap sereta guru semengat guru semengat uhh sebarang keruga semengat jai. Keruga tu baka semengat ke dikena mangah uhh kena manah au. Serak tu aku mai kita ngelansa mimit senentang reti enggau tuju tauka guna penti tu ba pengarap enggau adat Iban ti ditampung ari aki ini kita kelia. Pentik tu mesti digaga sepasang. Pentik tu jarang digaga orang siti aja tang mesti dua iti. Siku laki lalu siku indu. Reti reti nya enda tau timpang laban mesti sepasang baka kitai mensia ke bisi tipak baka udah diatur Petara baka nya mega pentik tu. Kala ninga sida ketuai nusi mimpi orang pentik tu ditanam siti aja lalu iya datai dalam mimpi minta digaga ke siko lagi siko siko bini laban pengidup iya timpang sereta puang. Ari nya kitai Iban pechaya pentik tu enda tau enda tau siti tang mesti bisi enggau indu mesti sepasang ngambi ke enda timpang laban kitai sigi ditempa Petara endang bisi kaling ba pengidup, ku iya. Enti kitai beratika lebih agi ba menua penatai sesebuah rumah panjai tauka genturung pendiau, dia kitai enda kitai meda langkau ampun. Langkau ampun baka chunto baka enggau orang Cina deh sida iya bisi tepikung mit ke ba ba setiap-setiap iti kilang ka rumah ka. Nya nya reti langkau ampun nya enti ba kitai Iban nya langkau ampun enti sida iya nya rumah tepikung sida lah. Au. uhh langkau ampun. Nya endang bisi pentik dua iti uhh dua iko. Nyadi langkau ampun tu tauka langkau arau pentik nya digaga baka kededua punggang setak ili ari setak ulu. Nyadi iya ari pun ujung enggau pun ujung siti agi rumah panjai nya mesti ka ditanam dua iti. Au dua iti uhh alai ditanam alu. Siti digaga tunga ari ili setak rumah panjai ok. Nemu madah ok nama ti nemu madah seduai tu meh dikeandal orang rumah nya kemata enggau mayung uhh mayuh mayuh uhh mayung enggau nyaga rumah rumah ari semengat ke jai deka datai ngeregau tauka ngachau peranak dia meh nyengkaum ari munsuh ke datai ngayau. Nyadi maya dulu uhh nyadi maya dulu menya jeman dunya agi kachau, agi bekayau, agi uhh beperang ngepangan diri sengaja ngiga dengah tauka ngaga kayau anak. Dia pentik tu beguna amat kebuah pia laban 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 ku ku cherita tuai pentik tu nemu bejaku berandau bekedemu munyi orang ke betunga. Ba ruai. Enti bala munsuh deka datai nyerang rumah orang ke beempu rumah nya udah ngadang laban nemu penusah deka nuntung. Maya munsuh tedingaka nyawa orang orang bejaku, dia sida lalu ngelarika diri laban ngumbai penatai sida tu udah ditemu orang ti deka ngalahka rumah rumah nya. Nyadi kebuah pentik nya penanya mega suah agi diengkah tauka ditanam orang ba kaki tangga. Kelimpah ari ari nya pentik mega dikena nyaga ari semengat antu ti jai enggau penyakit ti berampit baka igi penyakit ke ngerekai. Chunto baka uhh enda nemu lah baka penyakit ke nemu ngerampit orang deh. Uhh. Kenu ko cherita tuai, sida tu meh ke nyaga rumah kita ari dituntung sebarang penusah sekali sekali ke maya kita bisi di rumah di rumah tauka nadai. Bisi pentik ke ngasi dia iya deka nabal api baka rumah ke ka angus iya nya mega deka nulung mandung sida ke bempu rumah ke ari penusah. Kala mega aku ninga. Sebuah rumah panjai di Impun pentik tu maya orang ke ngayau sida iya dia dia orang orang nya meda rumah nya petang tegaya maya malam nika ke pengingat sida ke tuai. Langkau Impun. Au nyadi langkau Impun tu baka langkau uhh ne nya tepikong eh baka tepikong Cina nya neh au ke tepikong rumah mit enti kitai ba meda ba rumah Cina kitai bisi meda iya uhh bisi. Tepikong mit ne nya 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 reti langkau amput uhh nya tepikong sida iya enti mung kitai Iban langkau amput kala uhh kala kita ninga nama utai dikumbai rumah angat. Reti rumah angat nya rumah panjai nya ti nyau betangkan tangkan penusah rabat reti nya rabat tu deh penusah ke orang ke bejurut mati deh iya takih sebulan tu nya bisi bulan siti nya nyu bisi baru ga orang uhh mati au nya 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 reti rabat au. Penusah tu tau dikumbai kitai uhh kitai uhh sida nya serumah nyau enda ngetu dituntung penusah rabat tauka betampung ulih. Nya kebuah orang ke bempu rumah ke angat nya tadi lalu beguai ngintu rumah ngena piring ading ngampun lalu minta kasih ngagai Petara. Piring digaga nya tadi lalu diengkah tauka di Pangai atas para langkau ampun di baruh nya endur pentik ditanam terang sida iya ke kelia suba sida aki ini kitai. Sida tuai madah langkau ampun nya digaga dikena kitai Iban meri antu rua antu rangka makai dikena nundukka sida iya ngambi badu ngachau anak mensia. Bisi mega sekeda menua ke bukai nyebut langkau ampun tu mega mega nama langkau sukul. Langkau sukul lalu pengawa ngampun tauka nyungkur tu mega mayuh tuju. Ngambika chunto di menua buku buku Pakan sida nyebut tu langkau suku sukur dikena nyaga rumah ngambi chelap, lantang senang gerai nyamai sereta teulihka pemujur ba pengidup. Enti rumah panjai nya nadai apan nama utai ngachau tauka likun maya begawai begawai pengawa nganjung piring ngagai langkau ampun tetap dikereja. Tang lebuh pendiau orang ke diau ba rumah panjai nya tadi bisi menawa dikachau utai jai dia sida deka ngereja pengawa nganjung piring ke langkau ampun berebak enggau sida ngatur pengawa pengawa miring tu uhh miring tu tadi ku sida ke tuai. Dia chapan diukir ngambi engkeramba ngena kapo uhh sema ba langkau ampun nya nadai penti. Orang deka berengkah ngibun rumah ngicha enda tampak peda sebayan. Sida iya ngaduka piring ading orang ke ngintu rumah tu deka ngeliling ngeli ngeliling rumah rumah tujuh kali bebaika piring iya nya sida bepusin ba rumah nya deh selama tujuh kali bebaika piring. Sida ke udah megai pengarap baru nguji. Pemali uhh pengarap baru nguji pemali rumah panjai uhh pemali rumah panjai tu bejurut parai ketegal enda tau mai kulat burak te niki ke rumah. Meda utai te salah dia dia deh tuai rumah ba rumah panjai nya berengkah enggau pengawa beribun ke rumah. Mayuh agi penti ubat sida ke ngibun rumah tu tu ke enda tau uhh. Ke enda tau bungai kechala. Enda tau paku, enda tau nyandih ba gelegar tanju enggau ke bukai, ku jaku sida ke tuai madah. Okey, nyadi ke tenya rumah tiki antu okey. Bisi bisi sida ke tuai madah ba dalam taun 1980, puh lama meh nya. Suba. Sebuah rumah panjai ba Sungai Segan di Sibu bisi ditiki bala antu jai bepun ari penti. Sekumbang rumah rumah panjai nya tadi udah bekau ditiki antu enda deh pengidup sida serumah lalu menawa. Mayuh sida serumah te mati ngenyit nyau betangkan-tangkan. Penusah rabat nya enda putus-putus nuntung sida serumah. Ulit betampung ulit, parai nadai ditemu nama kebuah kebuah lalu tebal agi sida ke parai nya endang nadai sakit lengit, nadai milih biak tauka tuai. Meda meda uhh meda bala sekeda mayuh amat udah parai sida serumah nya nyau berasai nangi sereta takut laban menua nya enda likun tauka angat. Endur deh diau. Dia sida mutus ke runding mabut. Reti mabut tu ba jaku kitai Iban nya dalam tang aku enda nemu ba semua. Reti mabut tu pindah ari rumah nya. Nya reti mabut au. Nyadi pindah ninggal ke rumah panjai nya ngiga menua ke ke keru semengat. Ke keru semengat endur ngidup endur ngidup kediri empu enggau beridup. Tambah mega, sida ke ngasai menua nya nyau sigau dikachau semengat antu jai lalu penusah tu tau nuntung sebarang maya, ku sida iya ke tuai madah nampung cherita sida ke mabut ari rumah nya. Okey uhh da nya ke rangkai jaku. Rangkai jaku tu bisi bisi kala udah nyadi pia uhh ba dalam taun 1990. Bisi mega udah nyadi ketegal ari pentik lalu udah nyadi tunga Ulu Kenawit. Udah udah nyadi ba Ulu Kenawit dia meh. Nitihka cherita ditampung, lebuh ke ngintu pengawa miring ba Langkau Ampun ti bisi pentik dia siku lelaki rangkai jaku nama kebuah pentik tu diberi piring lalu disembah kitai ukai iya petara ku jaku changka lelaki nya. Tembu pengawa miring kira bisi 10 meter ari kaki tangga dia deh lelaki nya ke lalu ke kejuk bepupuk nyawa iya lalu ngujungka iya parai sebedau datai ba kaki rumah tangga eh kaki rumah uhh kaki kaki tangga rumah sorry minta ampun au salah. Uhh kitai mega ngenang lalu. Ulah siku lelaki ke jejelas pendiau ketegal udah ngirup alai iya meraka pentik ke baru di baru deka ditanam orang. Nya kebuah utai tu enda tau dimain-main. Reti nya kitai mensia tu enda tau sumbung bejaku lelawa enggau rangkai jaku enggai ke utai ke benama pentik enti uhh nemu munuh kitai au nemu ngasuh kitai lesi bebadi au. Nyadi kitai enta nak bebasa ke utai baka nya au taja enti kitai enda nemu adat kitai anang sekali enda bebasa ke nya. Taja pa kitai udah mabuk anang anang enda bebasa ke utai au. Nyadi enti sema kitai enda arap abis nadai kitai bebasa ke pengarap lama aki ini kitai menya laban ulah baka nya nadai nya pulai ke pengerugi besai ngagai kitai, ku jaku uhh tu jaku uhh ngelalau ke sida ke uhh jaku ngelalau ari sida ke tuai au. Nyadi nya aja ari aku baka ke sehari uhh lemai tu. Terima kasih ngagai bala bala subscriber ke udah subscribe channel aku tu. Uhh enggau tu aku meri selamat taun baru cina. Uhh enti bisi uhh bejalai jaga meh SOP kitai laban menua kitai Sarawak nyu majak makin balat kes covid diatu au. Jadi baka kami ba Singapore tu baka aku ba Singapore diatu diatu kes Singapore nadai entu teruk cuma sehari kadang-kadang bisi siku dua iku aja. Uhh nya aja ari aku terima kasih. Ane ne ingat share. Subscribe bagi kita ke baru datai ane nak subscribe enggai ke kita tertinggal ke uhh adat asal kita Iban deka dibantai ka aku ba channel aku tu. Komen mega enggau beri komen ke manah au. Nya aja ari aku terima kasih Romeo Budit Bujang Berantai.